Kariuki Gitari. I'm the presiding officer kwa hii harusi ambayo siku ya leo ya Njeri na ndugu Kiarie, na ninaona ni siku ya muhimu sana kwa vijana kwa sababu ni wakati wao wa kupiga hatua ya kuacha ujana waingie katika sasa maisha ya wenye wameoa. So matarajio yangu siku ya leo ni kuwa hii itakuwa kielelezo na itakuwa ni kitu ya kutia moyo pia wale vijana ambaye bado wako nyuma, na pia wale ambaye wameoa itakuwa ni ukumbusho kwao kujua zile ahadi waliweka walipooa. So ningetakia wote ambaye watashiriki katika hii harusi kwa njia moja ama ingine ikuwe ni funzo kwa sisi zote, ili kutimiza mapenzi aliyetuumba ya kwamba mtu awacha bibi, mama na baba yake waungane na wakuwe kitu kimoja. Asanteni sana na karibuni. Kwa majina naitwa Hana Wanjiro, nimetoka saidi ya Subukia na mimi ni rafiki ya Njeri, nimekuja kumsindikiza. Mambo yenye namuishia ni ndoa mzuri, aende akae vizuri huko kwenye wanaenda, na muishia all the best. Na siku ya leo nataka ikue enjoyable na Elohim awabariki. Kwa majina naitwa Steven Waweru Mungai. Mimi ni ndugu mkubwa wa Njeri. Mimi ndio first born katika familia hii yetu, na siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu ni siku ambayo tunasherehekea sherehe ya harusi ya Njeri wakiwa na mchumba wake Kiarie. Na nashukuru Elohim sana kwa sababu ya mahali ambapo ametufikisha, kwa sababu Njeri tumekuwa na yeye tangia utoto wake na sasa amekuwa msichana mzima ambaye ameandalika kuwa na familia yake, na kwa sababu hiyo tunashukuru Mungu sana. Matarajio yangu siku ya leo ni ya kwamba tutakuwa na sherehe ya kufana sana kwa sababu maandalizi yamefanyika kabambe, na pia tumemhusisha Elohim katika mambo haya yote, na tunatarajia na kuamini ya kwamba mambo yote yataenda vizuri, shamra zitakuwa za kufana kabisa, na ya kwamba kila mtu ambaye anahusika atakuwa na furaha na atafurahia kushinda kwa Njeri na Kiarie. Katika ndoa ya Njeri namtakia kila laheri kwa sababu najua kwamba ni maisha mapya yanaenda kuanza, na katika ndoa na wish ya kwamba Elohim atamuongoza na atamwezesha kujenga familia yake vyema. Namtakia kila laheri katika maisha yake ya ndoa, na mtakia baraka kutoka kwa Elohim, baraka za mali, baraka za watoto na baraka zingine nyingi ambazo Elohim huwa anawagawia wale ambao wako katika ndoa. Kile ambacho naweza taka kumshauri ni ya kwamba si kazi rahisi sana. Atahitaji pia kumhusisha Elohim wake, na pia watahitaji kuwa na ushirikiano na mume wake, na watawahusisha pia watu wengine katika kuwashauri wanapopata changamoto katika maisha yao ya ndoa. Otherwise, namuwish all the best na namwambia congratulations sana kwa sababu ya kushinda ujana, na namwambia karibu sana katika maisha ya ndoa. Thank you so much. Shalom. Haritore kwa jitagwo Nyambura Mungai, na guku ni kwa muciĩ gwakwa. Ndirakena ni tondu wa muthenya wa muthi mathani itetikirite kutukinyaniria, na hakwa mwene akanginyaniria ni tondu wa muthenya wa muthi wa gukinya muthenya-ini wa uhiki wa mwana witu. No ngwirie mwathani akurathime na gwike maundu mega na aguturie, ne acokerwo ni ngatho ni tondu wa gukinyaniria muthenya uyu wa kihiko giaku, ni tondu ni kiambiriria kia undu ungi mweru wa kwambiriria muturire waku mwina muthuri waku ucio ugwitwo Kiarie. Ni mwene hinya witikirite undu ni tondu niwe wabangire undu kuma ukiambiriria,
nĩ ndĩrauga mwathani akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Rĩu ningĩ akũhe mũtũrĩre mwega wĩna gĩkeno, ũkĩambĩrĩria bamĩrĩ yaku mũkorwo mwĩna bamĩrĩ na gĩkeno na thayũ, na mwathani amũhotithie gũtũra, nĩ tondũ ona bamĩrĩ gũtũra no kĩrathimo, ti ũndũ wa kawaida. Mwathani akũrathime na gwĩke maũndũ mega, agũtũrĩrie ona nginya kĩrĩgĩrĩro, mũtũre mwĩna mũthuri waku mwendete mwathani witũ na mũmũhoyage na mũmũcokagĩrie ngatho. Rĩu ningĩ na twana tũrĩa mwathani arĩ mũrathima natuo tũkorwo tũrĩ twana twĩna gĩkeno, mũciĩ wĩna gĩkeno, nĩguo ndĩrakũrathimĩra. Mwathani agwĩke maũndũ mega, mũtuĩke mũtumia mwathĩki na wĩna gĩkeno na mũtugi na mũhoi, na nĩ mũgũtũrĩrio mũciĩ wanyu nĩ mwathani. Na rĩu ngakiuga Mwene Hinya acokerwo nĩ ngatho. Pepo ya kuachana tunaikemea, pepo ya kuchiti tunaikemea, hiyo pepo ya kuchiti tunaikemea, utakosa ndo upate mabebi, tajinyima unenepe mabebi, ukinikosea mimi ndo tasema pole my baby. So now will you marry me baby? Leo nimepatikana, nimepatikana, nimetoka soko leo nimepatikana, nimepatikana, nafanya vile Mungu anataka, hivi ndivyo Mungu anataka, nikuvishe pete na wewe univishe pete, tuhalalishe ndoa yetu leo. Naitwa Kiarie John, na nashukuru sana kwa wote ambao umeweza kushuhudia siku ya leo, kwa sababu hii ni siku ambayo nimeweza kuwa nikigojea kwa hamu sana, lakini nashukuru kuona ya kwamba imeweza kufika. Njeri, mahali ulipo, jua kwamba nakupenda sana, kupenda sana. Siku ya leo imefika, Elohim amewezesha iweze kufika. Nakupenda sana. Wazazi wangu ya ningetaka kuwashukuru sababu wameweza kuwa wamenilinda vizuri tangia siku ya leo imefikia. Baba wabariki sana. Wazazi wa Njeri pia ningetaka kuwashukuru sana kwa sababu wameweza kumlea Njeri vizuri. Elohim wabariki sana pia. Tena nina furaha sana kwa siku ya leo kwa sababu siku ya leo nimekuwa nikigojea sana na nimeweza kufika. Sasa nina furaha mingi sana. Na expect siku ya leo ikuwe vizuri, ikuwe siku ya furaha, ikuwe imerembeka. Sasa nashukuru. Pia marafiki zangu, ningeweza kuambia pia na nyinyi muweze kutamani siku kama ya leo. Jitahidi
uweze kupitia njia hii ambayo ni nzuri. Pia ningeweza kuwashukuru nyinyi ambao mnachukua video. Baba wabariki, sababu mmeweza kufanya hii siku ionekane kuwa ya kufana sana. Baba wabariki. Kwa majina naitwa Susan Njeri Mungai kutoka Nakuru Lanet, na leo niko na furaha sana sababu ni harusi yetu tukiwa na mpenzi wangu Kiarie, na ni siku ambayo tumekuwa tukingojea sana. Miezi imepita tukingojea sana, so tulikuwa tumengojea, na Elohim ni mwema kwa sababu ametufikishia hii siku ambayo tulikuwa tunaingojea, na nafurahia sana na nawakaribisha nyote mkuje tusherehekee pamoja ushindi wetu tukiwa na Kiarie. So ninafurahia sana. I'm very happy. Very happy. Kitu yenye nimeishi kutamani kwa moyo wangu. Naomba nimekuwa tu nikiambia Elohim anipe ushindi hata mimi nifanye harusi. Na nafurahia sana juu Elohim amenishindania, ametimiza ombi langu na hata ndoto yangu. So nasikia nikiwa na furaha sana sana. John Kiarie Ndungu, penye huko nakupenda sana, na natazamia tujenge boma pamoja na tuishi kwa furaha na upendo. Majina yangu naitwa Mishohi Maina, na Kiarie ni rafiki yangu, tumejuana kwa muda na ameniomba niweze kuwa msimamizi katika harusi yake, na nikakubali kwa sababu ni kijana ambaye nimemjua na tabia zake, na kwa hiyo nasikia nikiwa nimejawa na furaha nikiwa katika harusi hii. Kiarie, ningekushauri ya kwamba usihofu, Elohim yuko nawe. Doa ni nzuri kama mtamhusisha Elohim, na hayo maneno ambayo nakwambia pia Jerry tutamwambia. Usihofu, katika shida na dhiki Elohim atakuwa nanyi. Na tena kwa siku ya leo tunashukuru wote ambao wamekuja kuhudhuria hafla hii. Tunatumai tumekuwa na mwanzo mwema, katikati itakuwa jema na mwisho mwema. Wote waliokuja, tena viongozi ama hawa wana falsafa ambao wanatuchukua video hapa, na washukuru sana, na timu yako yote. Natumai siku yetu itakuwa nzuri kadri utakavyoendelea. Barikiweni sana nyote. Ni mimi best couple wa Njeri na Kiarie. Namshukuru Elohim kwa muda huu hata wakati huu, maana ni siku tulikuwa tumegojea kwa hamu na gamu, na Elohim ameona ni heri atufikishie na wakati huu. Na shukrani nyingi, maana tumesubiri huu muda tena wakati huu kwa muda mrefu sana, na maana Elohim ameona ni vizuri atufikishe tukiwa na uhai, tena tukiwa na amani. Tunashukuru sana. Kwa Kiarie na Njeri, ningewaomba Elohim adumishe ndoa yenu, ili hata kizazi kitakachokuja nyuma yenu kitakuwa cha kujifunza na nyinyi. Uwe mke mzuri kwa Kiarie, umpende, umtii, na uwe mke mzuri kama vile maandiko inatuambia katika Proverbs 31. Ningekuomba kabisa uwe mnyenyekevu, ili na yeye Elohim azidi kuongezea katika kizazi chenu. Ni hayo tu. Kwa majina ni Ruth Gathoni Njogu.
I am the eldest sister wa Njeri. Njeri ndio msichana wetu mdogo na nimefurahia sana siku ya leo. I'm so proud of her kwa sababu ya njia yenye amefuata. Leo ni siku yake ya harusi. Nafurahia sana, hata nashukuru Elohim kwa kumshindania kumfikishia umbali huu. Na leo tunafurahia siku yako ya harusi. Na kutakia mema katika ndoa na kutakia ushindi wa Elohim. Wende ukuwe bibi mzuri, mnyenyekevu, na Elohim atakubariki. Nakupenda sana, nakumbuka wakati wangu ulikuwa hapo kwa ajili yangu. Sasa leo ni siku yako. Elohim apewe sifa. I'm so happy for you, Njeri. Ngĩtagwo Nyambura Mungai na gũkũ nĩkuo mũciĩ gwitũ. Ũyũ nĩwe mũirĩtu wakwa wa mũico, etagwo Susan Njeri, na rĩu ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani gũkinya mũthenya ũyũ wa kũmumagaria athiĩ akambĩrĩrie ũhoro ũcio wa mũciĩ wake. Rĩu ndĩraigua ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani gũkinyia mũthenya ũcio. Na rĩu ngakwĩra Njeri, ukiumagara umagare thayũ na no tũrĩonana Mwathani enda. Rĩu ningĩ gũthiĩ gwaka mũciĩ waku, ũthiĩ wake na Mwathani, ũtongoretio nĩ Mesia maũndũ-inĩ maku mothe. Ũthiĩ ũtuĩke mwana mwathĩki, wathĩkĩre mũthuri waku mũno. Ndũgatuĩke mũirĩtu mũtumia mũng'athia, wathĩkage mũno, no mwendage, no mũtĩage. Ona nginya mũciĩ ũrĩa ũgũthiĩ-rĩ, kũrĩ na aciari, kũrĩ na ciana, na kũu guothe-rĩ ũtuĩke wa kũiguithania na andũ acio nĩgetha Mwathani witũ agwakĩre mũciĩ wĩna thayũ. Rĩu ningĩ akũhe gĩkeno wĩna mũthuri waku na twana twaku tũrĩa ũgũthiĩ kũgĩa twana, tondũ nĩ ũkũgĩa twana na tũgĩgũthondekera mũciĩ wĩna gĩkeno, nĩ tondũ mũciĩ wĩna twana nĩ ũkoragwo ũkĩgĩa na gĩkeno. Rĩu twagũtongorie na gwĩke maũndũ mega, akũrathime mũno, ũtuĩke mwathĩki, no hoyage. Na ndũgatige Mwathani, mũciĩ waku ũkorwo ũgĩtongoragio nĩ mahoya. Nĩ tondũ Mesia nĩwe wakagĩra mũndũ mũciĩ, ti kwĩrutanĩria kwa mũndũ. Ona kana gwĩka wega kwa mũndũ gũtũmaga mũciĩ wake ũtuĩke mwega, no ĩndĩ nĩ gũtũũra mũndũ egiritanĩtie na Mwathani. Kuma rĩrĩa waciarirwo nĩ tũtũrĩte tũhoyaga Mesia, na nĩkĩo gĩtũmĩte agũtongorie na gũkinyanĩrie na mũthenya wa ũmũthĩ. Ti kwĩrutanĩria gwaku, ĩndĩ nĩ tha cia Mwathani. No ngũrie ũthiĩ thayũ na ũthiĩ ũgĩe na gĩkeno na mũciĩ waku. Mesia agũtũũrie. Amen. Naitwa Muthoni Waweru na ninafurahia sana kwa sababu ya Njeri. Ndiye last born wa hii familia, nafurahia sana. So kitu nitamwambia Njeri, thimo yugaga mutumia uria mwega ni mwathĩki na nĩ erutagĩra nĩ tondũ wa nyũmba yake. Uthi wĩrutĩre, uthi ũtĩe mũthuri waku, we nĩ ũkũmũteithia kũgĩa na indo na kwararama. Uthi ũmũteithie kĩrathimo kĩrĩa mwene hinya amũigĩire, amũrathime biũ na wathĩke, atirĩ ũndũ ũngĩ, na kwĩrutĩra wĩra na moko maku, mwene hinya akũrathime. Amen.
make a dream come true. Siku ambayo nimeingoja kwa muda mrefu. Mungu abariki Paulo na baba yake. Na umpende mkeo kama ujipendavyo. Bringing you the hottest mixtapes in town. Siku yangu, siku kuu maishani mwangu, baada ya kuvumilia na kumngoja Bwana, kweli ameniona, kweli atakuona. Utahama lini, swali nimeulizwa sana. Nimebarikiwa, nimepata mpenzi, Baba amenikumbuka. Ungoje, Baba atakukumbuka. Mwaminifu, Baba atakukumbuka. Usife moyo ndugu dada, umwitapo kusikia, njala maombi hakuna. Mngoje mwaminifu, kweli atakuona, kweli atakuona. Utahama lini, swali nimeulizwa sana. Nimebarikiwa, nimepata mpenzi,
maishani mwa ndoa yangu, niekimishe Masia, niekimishe. Utahama lini, utahama lini, swali nimeulizwa sana. Nimebarikiwa, nimempata mpenzi, Baba amenikumbuka. Ungoje, Baba atakukumbuka. Mwaminifu, Baba atakukumbuka. Bringing you the hottest mixtapes in town. Joni, tushangilie siku hii ya leo. Masihi ametufanyia ili atuunganishe, iposa tuwe mmoja, na kweli neno lasema, kwa hili tumeunganika, na milele tudumishe. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Twafurahi kushinda ujana, kwa kuwa sio rahisi. Anasa za ulimwengu Elohimu katuepusha. Amekuwa mwema sana kwetu, imani yetu kairinda. Tutadumu hemani mwake milele na hata milele. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wazazi wako ni wangu, na wangu wamekuwa wako. Watu wenu wamekuwa wetu, na wetu wamekuwa wenu. Ndoa imeunganisha boma mbili zikawa moja. Upendo na uwengao pamoja tutangamane. Ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Asante sana Muumba kwa kuifanya siku hii, na asante tena kwa wazazi kuruhusu hili litendeke. Wazee wa kanisa pongezi kwa kutimiza majukumu, mashahidi bila kusahau. Asante, asante sana. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako, Masihi amedhihirisha. Wewe ni wangu na mimi ni wako,
Bringing you the hottest mixtapes in town. Nekwa iki wamberirie mwene inyarikia kupanda mwakione na ihoru agituma kometoro toro wari munene ma akimuruta rubaru na kimumbira muteithia toro ni rubaru rwakwa ni nyama ya nyama ciakwa hindi ria mahindi makwa ni waria ngoro yakwa uyu niwe nyamurirwa turia ni gikeno giakwa nikio nie ndamwita umuthi muke mwikire uira twetagirira tukiuragia gugakiari niguo wendi wa ngoro citukinyanirio ni baba tunyitithanio ni wendo niguo tutwike mwiri umwe gikeno kia ngoro citu niguo gikinyanire ngoro ni rubaru rwakwa ni nyama ya nyama ciakwa hindi ria mahindi makwa ni ihũa ria ngoro yakwa uyu niwe nyamurirwa turia ni gikeno giakwa nikio nie ndamwita umuthi muke mwikire uira twehitanira mihitwa mbere yanyu na ithe witũ ona mbere ya ndungata na thĩnjĩria mwene hinya twauga tũtigatigana tũtũranie nginya gũkua gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ gĩtũtigithania rũrũ nĩ rũbaru rwakwa nĩ nyama ya nyama ciakwa hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ makwa nĩ ihũa rĩa ngoro yakwa ũyũ nĩwe nyamũrirwa tũrĩa nĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩo niĩ ndamwĩta ũmũthĩ mũke mwĩkĩre ũira mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩkuo iki wambĩrĩirie mwene hinya rĩkia kũhanda mwakĩone na ihoru agĩtũma kome toro toro warĩ mũnene ma akĩmũruta rũbaru na akĩmũmbĩra mũteithia rũrũ nĩ rũbaru rwakwa nĩ nyama ya nyama ciakwa hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ makwa nĩ ihũa rĩa ngoro yakwa ũyũ nĩwe nyamũrirwa tũrĩa nĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩo niĩ ndamwĩta ũmũthĩ mũke mwĩkĩre ũira twetagirira tukiuragia gugakiari niguo wendi wa ngoro citukinyanĩrio nĩ baba tunyitithanio nĩ wendo niguo tutwike mwĩrĩ ũmwe gĩkeno kia ngoro citũ niguo gĩkinyanĩre rũrũ nĩ rũbaru rwakwa nĩ nyama ya nyama ciakwa hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ makwa nĩ ihũa rĩa ngoro yakwa ũyũ nĩwe nyamũrirwa tũrĩa nĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩo niĩ ndamwĩta ũmũthĩ mũke mwĩkĩre ũira twehitanĩra mĩhĩtwa mbere yanyu na ithe witũ ona mbere ya ndungata na thĩnjĩria mwene hinya twauga tũtigatigana tũtũranie nginya gũkua gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ gĩtũtigithania rũrũ nĩ rũbaru rwakwa nĩ nyama ya nyama ciakwa hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ makwa nĩ ihũa rĩa ngoro yakwa ũyũ nĩwe nyamũrirwa tũrĩa nĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩo niĩ ndamwĩta ũmũthĩ mũke mwĩkĩre ũira nĩkwendete na nĩngũtũra kwendete nĩngenagio nĩ ũthako ũyũ wa mwĩrĩ ona wa ngoro kwĩnyihia nĩ wĩnyihagia na gwathĩka wĩ mwathĩki nĩkĩo ndĩtĩaga nawe kĩngwĩtaga sweetheart rũrũ nĩ
rũbaru rwakwa nĩ nyama ya nyama ciakwa hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ makwa nĩ ihũa rĩa ngoro yakwa ũyũ nĩwe nyamũriũa tũrĩa rĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩo niĩ ndamwĩta ũmũthĩ mũke mwĩkĩre ũira. Kire tuinuke niguo tugageke mucii twina irathimo cia ciari na ndungata cia ithe witũ tugacire tuthereme tugie tũĩ na tũirĩtu makĩria ũhoro wa muoyo tũtũrie ngoro-inĩ citũ. Rũrũ nĩ rũbaru rwakwa nĩ nyama ya nyama ciakwa hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ makwa nĩ ihũa rĩa ngoro yakwa ũyũ nĩwe nyamũriũa tũrĩa rĩ gĩkeno gĩakwa nĩkĩo niĩ ndamwĩta ũmũthĩ mũke mwĩkĩre ũira.
unapatia Njeri? Nawapatia. Unapatia nani? Nawapatia Kiarie. Shalom. Mama Njeri, huu msichana wako umemtayarisha? Umefanya majukumu yako kama mzazi? Nimefanya. Unajua ni msichana. Umeletea Kiarie. Wazazi wa Kiarie, mnasikia? Huu msichana analetwa mbele zenu na Mama Njeri. Ni msichana wake anapenda, kili ndiye mdogo. Na siku ya leo, kwa sababu ya ile heshima mlionyesha mkakuja kwake, amekubali kuwapatia Njeri. Kuna kitu utamwambia kabla hatujatoka hapa? Njeri sasa utamwacha urudi pale? Abaki hapo. Hebu mwambie. Umuthi ndamunegerana ndimuhe Kiarie na mwene hinya murathime na mwike maundu mega na murathime family njega na ciana njega ciana kirathimo. Amen, amen. Shalom. Hello. Kwa hivyo Mama Waweru, tunasema ni asanti kwa kupatia Kiarie msichana na baba yetu akubariki. Amen. Amen. Brother Kiarie, shalom. Uko tayari kupokea Njeri? Uko tayari kupokea Njeri? Ndio, niko tayari. Hautamwambiaga lazima niende kwa mama? Hapana. Uchuke vile nasema, usije ukamwambia. Kila nataka ushike brother Kiarie siku ya leo, umesimama mbele ya mashahidi wote. Ati upendo wako wa kwanza isipokuwa Elohim utakuwa kwa bibi yako. Kwa sababu sasa ule upendo ulikuwa naye umelewa na wazazi. Wamekulea mpaka ukafika vile ulivyo. Na sasa wamekubali umekomaa na wamekupatia nafasi ili na wewe ukaanze boma kama vile walianza. Kwa hivyo yale ambayo unanena hapa mbele zetu na mbele za Elohim, unasema wewe uko tayari ati ushawishi wa kwanza, jukumu yako ya kwanza itakuwa ni bibi yako. Wakati kuna huzuni, wakati kuna furaha, hakuna jambo lingine litakuja hapo between wewe na yeye isipokuwa Elohim peke yake, kwa sababu hiyo ndio upendo wa kwanza. Kwa hivyo mzazi, baba na mama, umekubali kuacha. Hebu niongee na baba wa Kiarie. Baba Kiarie. Umekubali Kiarie aoe? Nimekubali kabisa. Umempa baraka zako? Nimembariki kabisa. Hakuna siku tamtisha ati akujai kukuona? Hapana. Kwa sababu ako na bibi. Ajitegemee na familia yake. Akubali kuanzisha boma yake. Kiarie umebarikiwa na baba. Mama Kiarie, hebu tuambie kitu kama umefungulia Kiarie. Nimemfungua kabisa na roho safi. Shalom. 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 Kuna mambo ambayo huwa inafanyika kama kijana ameoa, anaishi kwa mama yake ama kwa boma ya baba yake. Akienda kwa bibi yake, akikuja nyumbani kutoka jioni, anatangulia kwa bibi yake. Mama anaanza kuteta, ati siku hizi hata ukujagi, siku zako sasa zimeisha. Ule upendo ulikuwa, ile heshima ya mzazi bado iko, lakini sasa yeye ameambiwa ataungana na Njeri, na jukumu lake la kwanza kufurahisha bibi yake, kumtunza na kumkinga katika mambo yote. Kama umekubali, baba yetu awabariki. Amen. Na watendee mema. Asanteni sana. Kwaheri. Manengera mwire tu nigetha riri. Angigatu wa guthimio magoka. Ndio utawauliza. Baba Kiarie pokea msichana na leta Kiarie umeletea msichana. Kiarie apewe msichana wake na wazazi wa Mama Njeri. Jeni hapa. Msimameni tuombee hii familia kabla wazazi hawajatoka hapa. Simameni, wazazi wamepeana msichana wao mchana kutwa, watu wote wakiona, si ndio? Na wamekubaliana ati sasa hawa ni bibi na bwana. Hebu tuwaitishie baraka zao. Aha.
wafuasi hivyo ndo unasema. Will you choose me over and over again? Ai mamo, mimi nishakuelewa. Tulia kwangu, I'm gonna take it from here. Nitakosa ndo upate my baby, tajinyima unenepe my baby. Ukinikosea mimi ndo tasema pole my baby. So now will you marry me baby? Leo nimepatikana, nimepatikana. Nimetoka soko leo nimepatikana, nimepatikana. We mwanamke wewe, nimekupenda wewe. We mwanamke wewe, nimekuzimia wewe. We mwanaume wewe, nimekupenda wewe. We mwanaume wewe, nimekuzimia wewe. Sitojibizana na wewe mpenzi wangu, nitajitolea kukuheshimu. Sitobishana na wewe mpenzi wangu, najitolea kukuheshimu. Sitojibizana na wewe mpenzi wangu, nitajitolea kukuheshimu. Sitobishana na wewe mpenzi wangu, nitajitolea kukuheshimu. Leo nimepatikana, nimepatikana. Nimetoka soko leo nimepatikana, nimepatikana. We mwanamke wewe, nimekupenda wewe. We mwanamke wewe, nimekuzimia wewe. We mwanaume wewe, nimekupenda wewe. We mwanaume wewe, nimekuzimia wewe. Pepo ya kuachana tunaikemea, ishindwe hiyo pepo, achana tunaikemea. pepo ya kuachana tunaikemea, Pepo ya kuachana tunaikemea. pepo ya kuchiti tunaikemea, ishindwe. Pepo ya kuchiti tunaikemea. hiyo pepo ya kuchiti tunaikemea. Pepo ya kuchiti tunaikemea. Utakosa ndo upate my baby, tajinyima unenepe my baby. Ukinikosea mimi ndo tasema pole my baby. So now will you marry me baby? Leo nimepatikana, nimepatikana. Nimetoka soko leo nimepatikana. No lo lo lo. Baba, wakati wa furaha tunaposhuhudia kutanisha wawili. Wakati wa furaha tunaposhuhudia kuunganishwa kwa wawili, watakuwa mmoja maishani yao yote, kila mmoja akitekeleza mahitaji ya mwenziwe. Watakuwa mmoja
Nasi kabisa twaombea baraka zake Baba, waishi kwa amani na upendo udumu. Nasi kabisa twaombea baraka zake Baba, waishi kwa amani na upendo udumu. Watakuwa mmoja maishani yao yote, kila mmoja akitekeleza mahitaji ya mwenziwe. Watakuwa mmoja maishani yao yote, kila mmoja akitekeleza mahitaji ya mwenziwe. Watakuwa mmoja maishani yao yote, kila mmoja akitekeleza mahitaji ya mwenziwe. Riadha nire inene ni kwenda mwene hinya na kwenda mundu rioki otoria wiyendete ndungigihota kwenda amba utari mwana ni uthuire mundu uria muturanagia nake mugaga regete kuigua mahoya niki tondu riu moya na mwete mega miri na moigana regete kuigua mahoya manyu na ni muraya Imurata mudwa madaga ene sianda siara we muru ajina igoya minya maro igoya kwana na kwaga lagero tigane yaka ere ndegire andwere nega kuri wenga regete uiwa mao ya leke tadure umaya na mate mega bina bai gana regete Oye, murame, digina te ina kohere ludegire, lotue kagana lambata ne rumwe, desia ina ina tu mama yaga, mari kwata ni wewe mudaga negete, kuigwa mao ya negeta dure rumaya, na mwete meka bina mai gana negete. Atumia murero mwalekere athuri anyu ni mwarega moigati mukwenda ikwaritika kae mutayubi muria tometwo naguo mundu wanja obio nundu wa mundu memugaga regete kuigua mahoya negeta nduri moya na mwete mekathina moigana regete kuigua mahoya manyu na ni muraya Athuri tondu mwerwo mwendage atumia anyu taria mwendete acua moiga mutingihota kaĩ mũtoi baba nĩ athũrĩte ndiganonaga thũra kwĩhumba ũhinya tarĩ kuo muraga regete mũigua mahoya nĩkĩta rĩu moya na mwete mekabiri na moiga nĩaregete Ugano-inĩ waku baba ndũkoragwo na hinya nĩ tondũ cikaro-inĩ nĩ tũhutathanĩire naguo hinya waku baba ũgatũraihĩria na ciama iria waigire nĩ twaranaga na ithuĩ mugaga regete kũigua mahoya nĩkĩta rĩu moya na mwete mekabiri na moiga nĩaregete kũigua mahoya manyu na nĩ mũraya Uyugagia kĩgongona kĩa baba na maithori mũkĩũragia regete kũigua mahoya nĩkĩ tondũ mũtumia ũrĩa wahikirie mbere ndũkũrĩrĩire kũndũ waga kũingĩrĩria muraga regete kũigua mahoya nĩkĩ tondũ rĩu moya na mwete mekabiri na moiga nĩaregete kũigua mahoya nĩkĩ mũraya
Kema nani awezaye kumuona, maana kima chake chapita cha marijani. Ndio watu wengi wamefanya mambo mema, lakini wameweza kuwapita wote. Upendeleo na uzuri ni ubatili. Idiria babire adamu neonire dagetura leviki yasaki yakemo mosaibia Ada
Iria mwono kia itorutanaga uronegire ati ni eterina ni oro wa maona ni wenjira mundu wothe ukwenda gukinya withe witu akae omwoyo ekuire muti wake wakwa biru amurumirire kae watonyire rugendo ini utamite kumenya mugendine kuagira riru amwe atiti nimutira mundu gutona bara iria tari mutaririe akarutwo gwikiti kuriake akakwita thikiri akimoria hindi iria mwanyite werũ-inĩ weroragĩra kĩĩ nĩkamũrangi mwanire kana nĩ mũndũ na nguo cia njũa ũcio Johana nĩwe wokire mbere yakwa akĩanagĩrĩra akĩmwĩraga mũthondeke ngoro cianyu nĩguo mũhonokio Ngai watonyire rũgendo-inĩ ũtambĩte kũmenya ũrendithie kuagĩra rĩu wamwe na tigiti nĩ mũtino mũndũ gũtonya maĩ atarĩ gũtarĩrie akarutwo gwĩka rĩake na kwĩgita nĩwe mũndũ ũrĩa wothe wendaga gwaka ndaya na igũrũ ambaga gũikara thĩ agatara mbeca cia gũgĩakithia nĩguo ndakae kwambĩrĩria gwakania cokia remererwo
been on my mind. Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get
so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Hey darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in